Oniin oye amoogh ni iyal anmuny. Oony opo usuphum bo dimar pho abeni ode pho odi, “Ode ami, di ruwua na ungho imi.” Ku ode pho odi aru asighe raar ango nyodi. Anmuny asidughul eru eten ku oony pho awile ode pho odi adua. Ku di agheel ehma di ekel iboom eghir. Di arol epe ku aliom ikpoki pho odi reten elologhi. Di aghooghi ni ibadi iyinmenian. Di aphugho ghan ni miim iboom. Di awa ken nmarur ageny. Di apheeghan ephegh iigbeghe Di adighi yogh ni odokirokiro ikaraph araraar. Mem di m'aliom bo ikpoki pho odi amadan, iboom igbakuro isughuri siphe ema pho epe. Ku okoony asiph ni nyodi iboom mem mo opo. Po ka mem di odi aghi odighinaan odighi nyoniin oye pa ema pho epe pho. Oye pho asighe nyodi mo odi ango ghan ibal rophoropo. Ipho ingho ni nyodi oboom umugha loor. Mem di okoony pho m'asi bo nyodi iboom, odi awa ni ole ghan edien arophoropo pho. K'olo oye nyodi iyaar ongo. Mem di di amiigh bo r'aatighi ipe eru bo ine pho ku di abem. Ode ami amoogh ni ibadibadi abutiledom. Di r'ango ghan edien k'aphir ami butiledom mo di r'esugha ghan ni. Ku mi aru ephir amugh okoony oopho. Mi ka betenu egina mem abula esi ode pho ami. Ku mi abeni nyodi, “Ode ami, ma dighi ni ikaraph emugh pho epe ilem bo imi, bile kere ana.” Mo okpeanaan mun oghol mo oony ana ni. Mi ra bereghi ni nyina usighe ni imi atomam ani oniin oteledom ana. Po ku amem di di adua ema pho epe pho ku arigheel esi ode pho odi. Mem di odi aten bo r'akeel bo, ode pho odi aroli k'epe ku amiin nyodi. Ku di amoogh ni anmigirigiir ango moony pho odi. Di aghiili aghi abol moony pho odi ku r'alooghi. Moony ami n'odi mo na n'amooni. Moony ami r'atigheel n'amoon n'odi. Ode pho aghi abol moony pho odi ku oony pho odi abeni nyodi, “Ode ami ma kaari adighi ikaraph emugh pho epe ilem bo imi, bile kere ana sien ade awe pho. Mu ukpe mun oghol mo oony ana.” K'olo ode pho odi abeni ni butiledom mo odi, Butiledom ami inuun eghi. Isi ngbina ipe ke eru ngbina moony pho ami. Isi ka kulu abanighan odi agh odi asi ige rokor engo odi aloor uwol odi. Isi ka dikpogh ana mo eghiigh onyodi dadi romoogh obal ologhi. Abile ki dadi oony pho ami amughni ku abile atigheel. Odi apheni ku mo miin nyodi. Ku bidi umoogh ni oboom obal ologhi. Righiri ami, Jisọs Kraist ku ubeni yoor oghaaph opho pho. Di awa ghan oderian ayira idi emugh uphomoghian iyira. Emugh r'awa ghan ma yira abudighinom ikaraph pho obula esi ono. Yira mo kighimani moony pho phopho sien oghaaph opho pho. Oomo ayira mo rele ni reten ilo ayira bin. Ghalamo iduon yira odighi ghan bo ni ikaraph pho, emugh uphomoghian iyira. Emugh akeel ni ikaraph ayira, ku odi uphomoghian iyira. Mem okaraph oony pho ologhomapho ikaraph odi di abulan esi ode pho odi. Ode pho odi amoogh ni obal ologhi osighe odi. Po ku idi edi bo neeni, emugh r'awa ghan ilo yira k'obula esi odi. Loor ami iduon pho, po ku edi odi arom bo Jisọs mo odi aruphel yira asighe. Jisọs aghol rumu ayira ku amugh bo pa anyu cross pho. Eten pho ephen ku di odi asighe bo ni iminimiin piriruan abi yira esi ikaraph ayira. Loor esi di odi m'adighi bo iduon, odi atue ni uphel iyira asighe esi iminimiin ikaraph ayira. Edighi iyaar di yira ogheel ikaraph ayira ku osighe Jisọs po odi ka tol iloghi pho ayira. Odi ku lughonaan iyira dighaagh ode pho yom bo igey. Mem di yira omugh odi ku sighe ni yira siemi k'enaan pho.